Pour comprendre l'auscultation cardiaque, il faut déjà comprendre comment fonctionne le cœur. Alors le cœur, c'est un gros muscle qui va permettre de faire voyager le sang. D'abord de l'oreillette droite au ventricule droit en étant désoxygéné, puis il passe par l'artère pulmonaire pour arriver au niveau du poumon et se charger en oxygène. Ensuite, il revient par l'oreillette gauche et le ventricule gauche en étant plein d'oxygène et il passe par l'aorte pour aller donner du sang oxygéné à tout le corps. Alors ça, c'est possible grâce à 4 valves. La valve aortique, pulmonaire, tricuspide et mitrale.